apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, Samuel, bumangon ka ditan. Aldawag! Samuel! Nasa pa ba yung nanang? Madamdamag pa bumangon. Ay, nawaw! Ay, niya nasa pa sasawam. Kaano nagngaton jay inay. Bumangon ka ditan. Taing katulungan jay amam, ijay talaw. Wen, madamdaman to ka day. Ay, saus di ka agsadot-sadot, Samuel. Kasano ka makaasawa no agsadot-sadot ka mag. Rumbang nalaang aggagat ka. Iti kasta, maisaga na am ti masakbayan ti buklam a pamilya. Ay nawaw, bayamon ta asawa nanang. Awan tumulak kumayat. Di mo ibaga ti kasta anak ko. Mamati ak amasarakam tumutlaang ti babae akagasat mo. Taykun kunada a destiny. Awanan ti kasta ita. Basta ginusto ti babae ken lalaki, mapalinan. Awan day ta destiny dita. Adula amin. Kahit adang arodan na gustuam. Ay kay addan to siguro ananang. Inton dumteng tigasat. Ay nawaw. Kunam asaan ka mamati iti destiny. Ita, or-orayam at gayam ti kagasat mo. Ay, dadaal san ti ulom, Samuel. Aginom takiding aginom pare Samuel. Kakaiso na nga dapaginom. Ay kay una pare, ag-cheers taman nga raw. Para sa pangmatagalang pagbabarkadahan natin. Ay nawaw. Cheers pare Samuel. Ay, unggayam. Sa dino kumayat ipapanamitay. Nakapulis ka, Mike. Ha? Di talaga nga pare. Adala kong mamapan ko pa siya rin. Ang bye-bye amon day jay. Inton maminsan ton. Inawis na ngamin nga aginom, di aginom ta. Ay nawaw. Adan samot din sabsabo nga madyakam mo, paray. Ha? Ay, awan pare. Awan. Amon, paray. Ada magkakurso na dak abalasang dito yung lugar tayaw. Iso na lang, takas lang mabaina. Mo't amapan mangaram kang kuwana. No talaga nga ayatem day ta balasang rumbeng laeng agpudno ka kang kuwana. Iti kasta, saan da ka nga unaan ti sa balay pare? Ha? Ay, wanya. Wen pare. Iso ano syakti si ka. Ay, nak-armenan ti balasang akurso na dak. Sakbay nga armen ti datuma. Nay, mayat sakit diti aldaw mo ita, anak ka. Siyempre matananang. Ay nawaw, kasta unay mo't apa nagpurmam. Apay, sa dino ti papanam, Samuel. Mapanak agarem. Ha? Agarem ko nam? Wen. Ay nawaw, dinakman paglulukwan si ka, Samuel. Ta sino kumamot nga iti mapan mo armang. Ni Sheila, nanang. Anya? Ay, nawaw. Ni Sheila, nga anak da pari Crispin, kan Mari Luciati ko nam amapan mo armaan. Uwi, nanang. Anay ko. Pahingin nga kabel kayo. Agtagtaga-inop kan samot, Samuel. Ay, saan man, nanang? Pudno ti bagbaga. Kasano nga armam ni Sheila, kano adan nobyo na, kan di mo't kinaubingam dayjay, agbabarkada kaya. Ita, mapan mo armaan. Awam dakis na. Di na say-saya at agam amu kamain. Iso nga rod mo ti ipit-pitik to'y heart ko. Kain may sa nobyo na pailaday jay. Saan na nga asawa?
pare Lari ti masabat ka. Ay, pare Samuel! Agasan! Nakatatar ka ita! Sa dinong iti papanam? Ako di talang paray. Uray si kamay. Nakatatar ka ita. Sa di numut ti papanam, pakipumpunan. Ay, sti! Pagpasyaran ko na kuma. Ay, nawaw! Ay, mapang kumapasyaran at ibalasang sabsabungag. Ay, win, paray. Uray siyak, isumula ti papanak kahit. Sige nga raw. Agpatuloy akaon, pare Samuel. Sige paray. Ay, mabilang panay. Ada ka di pa ibagam? Wah! Aginom tanto man into malimay. Agkita tanto di tersina ni Nana Birjay. Ay, nawaw. Ay, kubo na. Amo matayin. Jack, ugali ti mang paay iti awes. Nang runa no si ka, pare Laray. Aday ta. Ada ako niti arubayan da sila. Sila! Yuhu! Sila! Umayak man sila! Yuhu! Ha? Pare Samuel! Apay nga ka dito ibalita sila? Kwa! Ni sila nga minti bagbagakan ka kurso na dak pare. Sika ngay. Anya mo ti aramidom ko maditaw. Anya? Nukas na kurso na mo ni sila? Kano iso mo ti balasang nga ipagbagakan ka? Anya? Ang okay lang day taparay. Awan tinasakit bakarang kaw. Ay, saan pare Laray? No, okay lang kan ka. Saan kanya? Ha? Anya kaya mo sawon pare Samuel? Tangay siyak tim mo na ditaw. Siyak ngarod ti umuna amang sarong karka ni Sheila. Eh, sana, agidantang. Iti kasta, saan taon ay makadistorbo ka ni Sheila. Umay ka? May dabis man wine. Sabong para kan ka, Sheila. Nyangay mo tayo sabong sa mile. Plastic mat. Kaya nasa mine, plastic mat. Di pa nagaya mau. At least, saan akas iti sabong ay gemaw? Nalaylay danay. Kaya nasawan, nalaylay ti ayat mo. Apa yan? Anya ti mapaspasama kada kayo adwa, ha? Ha? Nagado ti tababalasang. Ngam syakit din ti umayo sagsagutan iti sabong. Apay, agan ano kayo? Ato'y sila, sabong para kang ka. Plastic nga agpaisaw. Kaya't naasawon da ito'y, kit saan to apulos amalaylay ti panagayat ko kang ka. Mangipanagnak nga da forever. Sila, my loves. Sabong ti karabasa para kang kanay. Adala nga ro din sabong mau, ada pa idengdeng mau. Ay, no sakti song batam. Sigurado nga umatidog pa iti biyag mau. Ngamain, agsida ka iti puro anatang. Nasustansya na kita. Anya? Ay, unay kayo lakit din aya, Samuel, Larry. Anya aya tinaknakan nyaw, tasyak pahilaang magtipagtripan nyaw. Yig mo day ta asabong, Samuel. Ta i-displik man iti balkon. Yig mo day ta asabong ti karabasa, Laray. Ta ilaok ko iti irot-lutok adi nangdang. Ha? Ay, nawaw. Ala, urayan dak dito yan, wal. Mga laak-labiit iti merindaan tayaw. Tapno di kay ke mabisinan kabayatan ti managistorya tayaw. Ay na, pasensya kayon babaraw. Naibus mo gaya man ti pamerindak kumakada kayo. Anusan yun, aday ti may sa atinapay. Kansa nga ta sa adanom. Pagbingayan yawn. Ay, nawaw. Naglukan, saan tayo mabisina ko? May sa amat at tinapay tinwar ni Nana Banjay. Mudtoy day ta tinapay, Nana. Siyak tipang tidam. Ay, nawaw. Inayadam mo talaray. Ang mga numaltutan ka. Kas kalama bisinan iti day ta jarmaw. Aywan mga agpay subaraw. Inayadaw. Awan mo't mga agaw iti tinapay akang kanam. Magbisina nga raw. Agmerienda ka mo tin a Samuel. Agmerienda ka no. Ngam awam mamerienda. Alangan nga agawag ti kang kanin nilaray. Kwa, sige lang sila. Inton madamdaman ton. Da ito'y latan danom kanyak. Nabsugak pa'y ngamen.
Nay, apa yan Lari baraw? Muto ti danom Samuel. Painumam Ha? ti danom ni Laray. Naltutanang. Darasang. Aguray ka. Ada malagip ko akaruprupa yung itisigod ang nagtrabahwak Ha? Ay, talaga na. Sa dino ka ditisigod na pagtrab-trabahuan niyaw? Ay nawaw, sa dino ngay nana. Ijay saw. Ha? Supervisorak ngamin asigod ijay. Ay, una yan. Grabe kayo, nana. Ay nawaw. Pudno ti ibagbagak, Samuel, Laray. Kinapudno na, duwada mo lang kat. Kan talaga akaruprupa yaw. Ay nawaw. Apay kasde ka din at talaga ti panagrupropa may nana. Ay na, wain ko na lang arudan. Sa anak amang rabrabak. Talaga akaruprupa yaw dagiti mang pakpakan kadagiti bakas ijay saw. Kaya't yung asawan, taaw ti ibagbagayo akaruprupa may, nana? Kauna, alangan mait. Apay, anya ayati ada iti panunot yaw, idi kunak nga ada karuprupa yaw ijay saw. Ha? Ay, kwa na naawan. Sige, umuna nga agawi dahin. Ay, sika nga isa, Mike. Dito'y kapay. Kuwala ray. Agkuyog tan. Agiddantan nga gawit. Sikan tumang ngamin laray. Ay, apay nga isak. Sika kundi aram kan tuma ngamin ni sila maglagayam ti mapamuar may. No di ka kasal baga tao. Oho. Uray siya, mate. Kunak man lang no sino ti armam. Ni magayam sila. Ni danugang kamparay. Sige idanon mo Apay ti kunam di lumaban. Na, apay karkaritin na laray, inton ko, disnugan ka magpaisaw. Di nakpadpadasay, nay. At sa magkakambal mo, malas. Iramraman nakpay, mate. Ay nawaw. Di naman papadasin si kasamay. Apay ti kunam kabuteng ka. Saan? Nay. Apa yan, Samuel, Laray? Anya ti mapaspasamak kada kayo, ha? Nilari, naglaing agpapasol. Makadandano ka nga raw. Di mo yalis talipuspos ni Lani, Samuel. Kino nagbatad asi ka tinakabasol. Ita pabasolin na. Ay, agtal na kayo man. Apay nga minaya. Anya ti pagapapaan niyaw. Kasla kay laubeng. Ibagayo man kanyak no anya ti parikot. Apay anya tinaknakan dagi di adwa nga umay da kundi aram kang kasila. Ay, wan nga rod nanang. Jakman amo. Kala at matlatan ti iumay da dito'y balay. Apay di da among adan nubyaw. Amo da matikunak nanang. Ay, por Diyos, por santaw. Nubilang laang, jakla kayat amay sa kadakwada ti agbalin anubyaw. Ay nawaw, pulos met ananang. Ay pakawan. Jakman la mairusok ti makikaida kadakwada no bilang laang. Isu adi ka mas daaw no apay akas ti pan nakisarita kadakwada itay. Inaramid ko ti kasjay tapno pumanaw dan. Ket, husto lang ti inaramid yung nanang. Disturbo da lang dito'y balay. Imbes nga ado ti malpas at trabaho. Awanen ta isudakit din ti asikasuan. Ha? Kumamot no da pakairanudan kadakwada. Awan met nga road. Ay wala. No makinubyo ka, di ada pa kay ranudan. Kas di mo laang no makibarkada ka. Saan nga di isuda laang ti mairan ranaw. Kaya't yu asawan, may sa ababae ti sabsabungan niyo. Kat nipay sila akaubingan tayo. Wine, na ito Samuel. Sali-salay. Di na kaya tiyagpaabak. Agpaabak. Apay, nubyam ka din ni Sheila? Sampay, May. Saan pa'y magayam? Kat si ka Samuel, anyamat ti parikot mo? Maka-5 mo na ito alaray. Nagadwa babalasang dita mabalin ng armain. No, apay ani sila pa'y lang, may. Adda ka, may. Ay nawaw. Oy Samuel, di nakman isublat a pagtritripan. Ha?
Kun may sa anak pa'y anak kasagana para itiday tabanag. Ang aguray ka man. Urnusan nyo man ti bagbagiyo. Kasla kay laaso kan pusa. Agap-apa kayo kit din gapulang iti may sa babae. Wan nga ron Santa mo't asigo da kastoy paray. Wan nga ron. Ang amam, kuna to'y pusok nga armaklatan ni sila. Ngam kuna mo't ti panunot kaw. Saan? Nga main, ang mga nudinak tumula magustuhan, gapu iti kinalaad kaw. No kastag, padata mariri na pare Samuel. Kinapudno na. Kayo kumatan ti umatras iti panagaram kaw. Iso na lang ta. Ay, ayate, mate. Ay nawaw. Amuyaw, nukas tamat laang, nasaysaya at laangan nga agbabarkada tayo laangan nga upat kada sila. Ay nawaw, kas di ayamay. Pag kunaam ngay, mat nasaysaya lang agbabarkada tayong kada sila. Wala, ngamen, awan ti rason tapno agapa kayo kani Samuel. Kasla ita. Ay, wanan niya. Husto ka lanay. Ay, sige, takasaritak to ni sila. Ibagakan ko na sa anak kon nga agaran. Ipabusoy kon ka ni pare laray. Ay kwa, sanang pare. Diyan mo arman ni sila. Agbirok talangan iti sabali ang arman ta. Iti kasta ka, agtali na iti panagbabarkada tayo ng upat. Bukbukudan latan, ajay nobyo na ni sila. Ay nawaw. Awan lating kay pagtritripan da kaya dua. Pag-aamuyong mat ngamin nga dan nobyo ni Sheila. Ngam arman nyo pa'y laang mat. Ay sos. Aw, kay kumusta nga iti panagaram mo kin ni Sheila, Samuel? Ay, kuha na nang. Oh, bayamon ni sila. Adan sa paling armag. Ay nawaw. Daytan sa mo lamang good time ti kukuam si ka, Samuel. Ni, sa mo na nang. Napanunot ko ngamin nga agkita aklangin iti sa baling armag. Ngamin, adan nobyo ni sila. Kan may sa agbabarkada kami. Sa kursunada magayam ni pare lari ni sila. Mas daawak ang amain. Taapay mo't ani Sheila pay laang tinapan mo inaraw. Ay, dadaal santi ulaw. Ninanang mo't. Saan mo't Ay kwa, basta, kasday. Adan sa baling armag. Iso nga, agsagana kayo. Dumanon tayo. Ay, nawaw. Awan pa'y lanubiam ngam dumanon kan. Ay, awan maun, Samuel. Dadaalon at talaga ti ulaw. Parehas na nanang. Kaya't kwa sawan, isuntumot lang ti turong na. Numapanak agaram, kat sungbatan nak ti balasang. Oh, di agkalay sa kamin tumot tin adagaos. Pare-laray. Apay pare Samuel. Nakasirseryoso ka, Mike. Pampanunutek lang ti imbagbaga ni Nana Vanjay. Ha? Tina ni sila? Una, asino pa'y kumaya ti amom Vanjay. Ay nawaw. Apay ka din ni Nanang. Ay, ni Nana Banjay. Amirisag dagiti imbalbalikas na. Hindi na pantapin na siyar ni sila. Kas kumaitian niya ngay pare Samuel. Ti kunana, nga da karuprupa ta iti sigud ang nagtrabahon na. Ay nawaw. Di mo ni palagip day kay pare. Masurunak. Pudnaw adi na indiritsaw. Makapasahira tamit itiri na. Ay, exactly paray. Kaya nasa wine, saan na taakayat apara iti anak na. Kawang may tanalaad ta. Iswabay may amaw. No talaga nga awang mga kadata. Di santan ti agbaak. Oray na laan ta. Basta gwapo mo ti panagpuspuso ta. Ay wala pa rikoy. Day tati the best. Aba namat ay gwapo ababae raw. Oh, kumusta kayo matan ka ni Harold, Sheila? Ay, awanan lani. Nagsina kami. Anya? Ang apay. Kasano katadamot gayam other woman na? Ay nawaw, kunaktupay kat. Kasano kat nakatataarmat nga men jay nobyom. Ha? Hindi mo
At Samuel, tagturong dito eh. Ay, hunag pa iso. O, Samuel, kumusta? Long time no see. Nakatataar kay taa. Papanam nga eh. Ay, kwala na eh. Dumanon kami itayan da Carla. Nukasta, mga sawakan, Samuel? Ay kuwi na, kahit maawis kayo amin. Nang runa kada kayo adwa. Nukas na, mga sawakan, Samuel. Kun sila, kasi ti apaw. Nakasara kang mo't iti babae ang nangayat. Kaya nang ipatag kanyak, iti likodan ti kinalaad kaw. Samuel. Ay, nawaw. Congrats ang harod, Samuel. Ah? Sa wakas, mga sawa ka matlangan. Ni, aguray ka. Ni matlari ti sumungad. Huwag magpaisaw. Ay, unay lang kita pa nakairanrana na ngay. Ay, saan ako na marigatan ang mga awis ka na kayaw? Ni, anya ti kayat mo asawan, Lari? Kas kanyak, mga sawa matan ni pare lare. Sila, lanay. Ay, nawaw talaga. Congrats ka na kayo. Maragsakan kami para kada kayo. Kamaudyanan na, agpamilya kayo matlangan. Maksayanan tibaak dito'y lugar tayo. Una! Pununay day tala na eh. Iswa da kayaw. Makiasawa kay matan. Ay, nawaw! Itinagan ni Ayat, awan na laad na gwapo ken napintas. Ti importante ket ti ugali. Kang runaan iti amin, ti panagtalinaed ti panaggagayem. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.